caso triste, hermano. Tranquilo, lo vamos a arreglar. O sí, mi socio. Que sí, socio, que sí. Júralo. Sí. Déjame decirte algo. Ven para acá. Siente el brazo. ¿Quieres cantar? Sí, seguro. Ah, pues luego. Sonido una interno, de la mí. cremallera. Ah, pues esto es pan comido. ¿En Está serio? sonando. Wow, si pudiera cantar, todo cambiaría. Tú vas a cantar. Solo tienes que hacer exactamente lo que te diga. Ok. Yo dije, ok. No. Haz exactamente lo que digas. Uso de catra, mal estado.